Kari khalino. Aina laisibu chummibo. Aina kaubagini. Thamoida takhibada phama khaki. Warusin amadi thamamge khanduna laini. Tamona kaubagi marambu. Laisilembi. Ay nangbu nungsi. Ay chalage. Laisi. Laisi. Amtang ay koba. Laisi. Amtang ay koba. Laisi please. Ay koba. Asing mani. Ay nangbu nungsi. Ay bu nungsi ba. Asing mani. Ay na mikhubi bu mirai khiba punamak to. Nangbu nungsi bagini. Ay bu thajo. Thamoisina matam kuina dagi hangduna laklaba wahang amagi pakhumni ngasi phangle adubu kedaraba nuksibagi lambida nuksi panthuk punsi leipul haibadu madi oithoklaroi karigi oithoidoiba mikhubina aibu magi bimal sele hairoidro Laisi, ay nangi wakalda tasing na wari. Tamo loyana ngasi wari bachakli badubu. Ay na jahi kaya mikhubi na khoy ani gi nuksina taw yengduna. Khangke ba wa badu mu wabrane. Waramoida. Ay de waki. Lona kapki. Tana lalu bane kanki. Laisi, please. Ay woi kai ba piga da ba kya wali ge. Numito. Ay am ningam kide. Nang bui hana na ubada. Ay ge kaina khrabi ama khak malu badagi. Ay na nang bunung siba phauki. Hangam mikhubina. Nakhoi nigi marakta. Tamono kanabo nungsi han hanglakpa mikuptuda. Kaina khrabi amagi. Chaina koktriba thamoisina. Khantha udana. Mahang ne han khumki. Matam len ge khanki. Madumak nupa thoktaba. Namit wark pangamdaba. Angawba namitugi palepham khangdraba thamoidugi pakhumni. Da aina kaya hada ikai ki ay sining ba phauki mahaki nuksiba phanglabi mikhubina ay bu karem daki noki ay ngonda lenaki pumnamakto kaukthokhrase nang ay amadi mikhubi gi laibakta asomna thoona tamnambanani aina nangbu nusijabase masimatangdi yabiyo Ay madung amo. Ay yang wari Laisi. Waba. Wajawo, chakjawo nupa thokta bagine. Thamoy amabu jahi kaya chupna lanfa ohenduna. Wan ki bagi mai chakpu, mikup kharan hekta kokpe habro. Thamo su wajawo, chakjawo. Ay su wage. Ay su chake. Nang aibu. Ay thamo gi wa makata na taba pamdre. Kasidi Ay thamoy da manglamba nongse. Akak araw loina na haithare. Tamo na ibu nungsibiramagi. Ay na tamo buhay ni ngay litan na tagatjari.
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ I see. I see. I see.